hwn, rydyn ni'n hoffi canu yn fawr iawn. Blwyddyn yma, mae côr wedi ennill dwy'r waith yn Eisteddfod yr Urdd. Rydyn ni ddim yn ysgol Gymraeg, ond rydyn ni'n joio gwneud clwb yr Urdd yn Gymraeg. Y dref agosaf i Carmarthen yw Port ac rydyn ni'n canu ein carol yng nghanol y dref. Carol ni yw Noson Posada. Rydyn ni'n edrych ymlaen weld Sion Corn yn fawr iawn.